Na nomu bula na tekivu i Jerusalemi, Jutia, Samaria, me yacova na yalayala kei vuravura. O, vinaka. Vakacabora na nomu bula vua. Laveti koya mada ga, vakarokorokotaki koya. O, haleluya. Sureta na ilumuti ni Kalou ena domo tiko ni Kalou vei keda na bogi nikua. Lako mai ena yalo ena namaki. Come with the spirit of expectation. Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga ena yakavi ni siga edaidai. Ni rawa ni keimami mai sota bula ena loma ni koro vakaturaga oqo. E rara rua me keimami rogoca na domomuni. Keimami vakavinavinakataka na loloma kei na veituberi. Mo ni tubera tiko mai kina na neimami bula. Me keimami mai butuka bula na iveimama ni yabaki oqo. Ni vosa vei keimami Turaga me rawa ni keimami suka tale katoa. Ni lumuta na nomuni vosa, lumuti au nomuni tamata, meu vakadewataka nomuni vosa. Ena kena ivavadewa ni gadreva me keimami kalougata kina. Turaga ni dolava na matai keimami me keimami raici kemuni. Turaga na Yalo Tabu ni kauti keimami vakatitobu ena vanua ni nomuni vosa. Me rawa ni keimami kila ni sega tale ni dua na dau ni veisereki me vakataki kemuni ga Jisu. Mai masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula dina. Dau loloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale na yakavi edaidai. Vakalougatataki keda vata na Turaga. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena yakavi nikua ni da rawa ni mai sota vakalevulevu ena koro vakaturaga oqo me da mai rogoca na vosa ni Kalou. Au sa veikidavaki saka tiko ena loma ni vanua vakaturaga, vanua o na kai na Hewa, o na kai na Hawa, na gone turaga na Tui Rukuruku. Ni vosota ni sakasaka vakalailai na kena vavadewa ya. Baleta mai noqu koro e sega kina na H. Ni bula vinaka saka. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Mo ni vakatara me mai vakayacori na veivakalotutaki. Volavola tiko na tamata vuku duadua ena vuravura, tui ni dua na matanitu, tamata vutuniyau duadua ena vuravura o Solomoni. Qai kaya o koya ni veiliutaki ga na yalododonu ena bula na vanua. Sega ni veiliutaki na vuku o koya tamata vuku duadua. Sega ni veiliutaki na vutuniyau, tamata vutuniyau duadua. Qai kaya o koya ni veiliutaki na yalododonu ena bula na vanua. The righteous exalt the land. Vinaka vakalevu gone turaga na Tui Rukuruku. Nomuni yalo vinaka, yalododonu. Ni sega ni dolava kina isoqosoqo lotu na ituvatuva oqo, ni dolava tiko vua na Kalou. Udolu na veivanua e Viti, na veiyasai vuravura. era vakaio me ra tauri Jisu. E kalougata kina na nodra vanua. Vinaka vakalevu na veikorokoro, na sega ni cavuta rawa na nomuni koro, vanua ni gole mai kina. Vinaka vakalevu na tiko rawa ena yakavi edaidai. Au dodonu meu a lako i Korea na loma ni macawa oqo. Se qai lesu tiko ga mai Niusiladi ena vula sa oti. Au lesu mai Niusiladi ya na Lotulevu, Lotulevu na Vakaraubuka, Vakarauwai, au tiko sara mai Beqa. Lesu ga mai au mai vunau tiko dua na lotu ni yasana o Tailevu. Au gole tale i Kadavu. Lesu mai Kadavu, gole cake i Vanua Levu. Na macawa oqo au tiko voli mai Dawasamu. Au sa lako mai nikua. Au tiko voli mai Lautoka na mataka lailai ni siga edaidai. Yakavi oqo au sa vakavinavinaka niu yaco rawa mai na loma ni koro vakaturaga oqo. Au dau rogoca tiko ga ni kacivaki tiko na retio. Au sa qai mai butuka tu na koro totoka oqo o Rararua. Vinaka vakalevu sara na tiko rawa ena yakavi edaidai. Au veivakabula mada vei ira eso era vakarorogo tiko mai. Sena Cabelawa, bula vinaka Radini. Mai Australia, Lome Matai, Lawata Dreu, Oba Rauluni. Talatala Siva mai Invercargill, mai Australia, mai New Zealand. Bula Lewa sa Sereana, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Talatala Qase Luvabula Peka mai Navualiku. Veretauatini family mai Blenheim, mai New Zealand. Vara Tawake na radini talatala qase ni youth. Vani Tuleaga ni vakarorogo tiko beka mai Australia. Kalo Tabuya ni sema tiko mai na yakavi edaidai. E kemuni kece sara na drau, na udolu ni sema tiko mai na Facebook ena yakavi nikua. Au sa kidavaki kemuni, ni bula vinaka tale ga na davo tiko na idavodavo ni tauvimate. So beka lako curuma tiko na dredre ni bula ni matavuvale. Sa vakabauta na yakavi edaidai ni na veivuke na Kalou ena nomuni bula kei na vanua ni vakarorogo tiko mai kina. Dua na ka bibi meda kila ni sega ni balavu na bula. E lekaleka tiko na bula ena dela ni vuravura oqo. Ni bula lekaleka meda vakadeitaka tale ga ni sega ni vuravura ni tiko. E vuravura ga ni takoso. Sucu ga mai mo mai mate. O lako ga mai mo mai lesu. Ya na good news. Baleta e ka dina. Na tevoro ena saga me o kua ni o raica rawa ni da na biuta na vuravura oqo. Se mani vakacava na nomu cokonaki iko vakavinaka, mo tiko, sega, o na lesu. E vola tiko o Paula vei ira na kai Iperiu 13:14, ni sega na noda koro eke meda na tiko vakadua kina. Rogoca, eda na vakasaqara tale e dua e muri tiko mai. Na nomu koro dina e sega ni o na lako tu ga yani me vaka ni o sucu e Rararua, o sa vola kau bula sara ga i Rararua, nomu qele sa tiko, na nomu vale, na veika kece era vakarautaka na qase, o mai tatakube kina. Ia na biu na vuravura totoka oqo, eda na lesu tale. Ia na noda lesu kei na noda taukena na koro e tawamudu, ena vakatau na nomu vakasaqaqara vakagumatua kei na nomu vakatulewa vakavinaka me rawa ni nomu kina na koro ya. Na matalotu eda dui lewena era isoqosoqo lotu vinaka taucoko. Eda tiko i kea na noda saga me noda na koro ni bula tawamudu. Eda sa vakatovolea. Tukuna tiko na iVola Tabu ni rua na matamata. Rabailevu, basika kina rusa. Rabalailai, qai kaya vaqo na iVola Tabu, lewe levu era sa vakatovolea me ra curuma, era sa sega ni rawata. Qo e dua na tiki ni vakatovolea eda tiko kina ena bogi edaidai. Sega ni baleta na veivakalotutaki, na vosa qo na veivakalotutaki na kena ibalebale ga me tu donu e dua e tu cala. Me raica rawa na rarama e dua e tiko ena buto. Ya ga na veivakalotutaki. Sega ni veivakalotutaki qo mo biuta na Wesele mo mai All Nations. Sega. Na veivakalotutaki o iko mo vuki donu ki na katuba ni bula e dodonu mo vuki kina. Eda sa mai yacova qo na imatai ni siga, sa vakarau dromu na kena, sa dromu na kena matanisiga. Ni ikaono ni vula ena loma ni 2025. Milioni e vuravura era sasaga mai me ra yacova na veimama ni yabaki qo. Sa sega. So beka na lewe ni vanua vakaturaga qo era sa sega ni yacova rawa. Baleta e kaya o Solomoni na Dauvunau 3, tikina e 1 ki na 2, ni sa dui vagauna na ka kece ga sa caka ena ruku i lomalagi. Ni o tiko ena ruku i lomalagi, e vagauna tiko na ka kece ga. Gauna ni sucu kei na gauna mo sa na mate kina. Na gauna ni teitei kei na gauna me cavuti kina na ka sa tei. Tukuna o koya, there is a time for everything. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to pluck what is planted. Ni o tiko na vuravura lekaleka qoka, mai na sucu ki na mate, rua ga na ka o na cakava tiko. O na kakaburaki ga, o na tatamusuki. O na kaburaka na ka mo lai tamusuka, o tamusuka na ka o sa kaburaka oti. Ia na iotioti ni tatamusuki, ni sa cava na ilakolako oqo. Na mate e sega ni cavacava. Ia e dua ga na katuba me qai basika kina na ka dina. Na nomu tawamudu. Eda na biuta kece na vanua o Nadroga se o Tailevu. Eda na lesu kece. Ia na vuravura lekaleka eda tiko kina, kaya tiko o Paula vei ira na kai Iperiu, o koya oqo e dodonu meda na vakanananu vakalevu na ka eda rogoca, de dua na siga ena yali tani kina vei keda. Ka sa tukuni ni na saumi vakadodonu na ivalavala ca kei na talaidredre kece ga ni tamata, eda na bula rawa vaivei ko i keda kevaka eda vakaweleweletaka na bula levu oqo. Kua ni wele. Nodrau mate e dua na turaga vutuniyau vata kei Lasarusa. Tukuni vaqo, a sa dua na tamata vutuniyau, vakaisulu ena isulu lokaloka, lineni, matailalai, marau vakalevu ena veisiga kece ga ni nona bula. Sega ni dua na siga sega ni marau, sega ni marau vakatikina se vakalailai se veimama, vakalevu. Qai guilecava tiko o koya ni na biu na vuravura oqo. Tukuni vaqo, sa vakadavori toka ena mata ni nona katuba e dua na tamata, sa robota na yagona na vidikoso. A sa garova me kana mai na meme ni kakana e lutu mai na nona teveli na tamata vutuniyau. Na gagadre ni via bula vei Lasarusa, sega vakadua ni dua na rai e rai kina na vutuniyau me kolotaka ga e dua na tiki ni madrai. Baleta na nona rai sa vakanamata tu ga vei koya, sulu lokaloka, lineni, matailalai, me marau vakalevu ena veisiga kece ga ni nona bula. Qai yaco mai na gauna me sa cava na tiko. A sa mate na tamata vutuniyau ka bulu. A sa mate tale ga o Lasarusa. Sega ni volai ni bulu. Au kila ga ni sega ni bulu. Sa sega tu mada ni dua e kauwaitaka nona bula. O cei me qai kauwaitaka nona mate? Qai totoka, bulu na tamata vutuniyau, kaya na iVola Tabu, a sa ra lako mai na agilosi mai lomalagi, a ra sa keveti Lasarusa ki na lomasere i Eparama. Na totoka ni vutuniyau e yaco ga ki na ibulubulu. Ia koya e bula tiko ena loma ni bai ni Kalou, sa veiqaravi sara ga o lomalagi ena dela ni vuravura me ra keveti koya ena lomasere i Eparama. Ia koya e vutuniyau ya, sa qai sagai koya yani ki na vanua me taukena kina na ka vinaka. Sa sega ni rawa. Sa lako tiko ga ki na vanua ni rarawa. Sa qai lai tagica o koya na qaqalo ni liga, koya sega mada ga ni kolotaka kina e dua na tiki ni madrai. Tamaqu Eparama, talai Lasarusa mai me tonisua ga na vusa ni qaqalo ni ligana ena wai, me tara na yamequ, au sa mate na katakata. Na iVola Tabu au vunau kina nikua, e vakayalo tiko, sega ni vakayago. Tukuna o Jisu, na vosa kece au cavuta e vakayalo ka vu ni bula. The word I speak is spirit and life. Na vakayalo ni talanoa ya, na qaqalo ni liga sega ni tawa kina e dua na wai. Na qaqalo ni liga na dusi. Na wai o Jisu. Qai lai via sasaga bula o koya me dusi tale mada vakadua vei au o Jisu. Na wai ni bula. Kaya o Eparama, nanuma mai vuravura. Nanuma mai rararua. Na Kalou ena vakananumi iko na siga nikua. Baleta ni o tiko i ke, au sa tukuna vei iko ni na cava na ilakolako oqo. Cakacakataka kina na nomu bula. Nanuma mai vuravura. Na ka vinaka o rawata, Lasarusa na veika ca. Sa tukuna o koya, isa tamaqu, ke sa siro ni takoso mai o Lasarusa, talai koya sobu ga i vuravura, tukuna vei iratou na wekaqu me ratou kakua ni muria mai na sala oqo. Kakua ra sa tiko mai vuravura noqu parofita. Au sa parofita vei iko nikua. You are somebody special. Au dodonu meu lako i Korea, qai hold-taka na Kalou, because you are so special. Sega, kua ni lako i Korea, baleta e bibi tiko vei au e dua na luvequ ena lako yani, e rara rua, koya me na rogoca na noqu vosa. Iko sega ni tiko nikua baleta ni o rogoca na veivakalotutaki, se o rogoca niu lako mai o yau, se dua e sureti iko, e dua e vakayarayarataki iko mai. Ciqoma ya. O iko o vakayarayarataki mai. Sega ni o vakayarayarataki mai vei au, vei koya. Baleta na cava? Ni se tiko oqori na icegu ni bula, se rawa kina na vakatulewa. Rogoca, na icegu ni bula oqori sega ni baleta mo ceba kina loma ni rara. Na icegu ni bula oqori sega ni baleta me levu kina na hila. Donu beka. Tukuna o Paula, na loloma ni Kalou dou sa sega ni vakaoti kina. Ena pamuniuto. Ia na loloma oqori e tuberi iko kina veivutuni. Sega ni tukuna o koya na teisila, sega ni tukuna o koya me rawa na qito, sega ni tukuna o koya iko mo na vakoroi, no, no. Sega ni tukuna ni ca kece ya, ni pamunauto, tukuna tiko vei iko. Veivutuni rawa. Vata na sekodi tarava. Iko sega ni kila na gauna. Iko sega ni nomu na mataka se na Diseba. Nomu ga na sekodi qo. Sekodi ga qo kai nomu. Ia na sekodi qo e ka bibi duadua. Baleta ena vakatautaki kina na tawamudu cava o na yaco kina. Dua na ka vakaloloma ya. Na italanoa baleti Lasarusa kei na tamata vutuniyau, e talanoataka sara ga o Jisu. Sega ni talanoa baleta ke o wilika na iVola Tabu, sega ni volai na yaca, e talanoa vakaibalebale. Ke sa volai na yaca, na italanoa dina. A volai ke rua na yaca, Lasarusa kei Eparama. Kena italanoa ni kai Samaria dauloloma, e tukuni tu ga vaqoka. E dua na tamata e lako sobu mai Jutia ki Jeriko. A certain man. Na vosa oqo na certain, something that cannot be described. Sega ni vakamacalataki rawa. Talanoataki ga, lako mai Jutia, Samaria, ravuti koya na daubutako, a mani ratou lako tu mai dua na bete, dua na Livai, kei na kai Samaria dauloloma. Sega ni volai na yacadratou. E dua na italanoa vakaibalebale ga. Me rawa ni tukuna kina o Jisu vei koya e taro tiko na cava dina na loloma. A talanoa tiko o Jisu, lako mai na Livai pasi, lako mai na bete pasi, rau vakaitutu cecere vakalotu. Qai lako mai dua na kai Samaria, kai Samaria, na kena meca sara ga ko davo tu ya. Ko dodonu me lako ga yani vakaotia nona icegu, lako sara. Sa qai sobu mai na nona yasa, qai mix-taka vata na waini kei na waiwai, qai vauca na mavoa, qai kauti koya na bure ni vulagi sauma, qai tukuna o koya, kevaka au lesu tale mai, so tale na ka e dau cakava vua, sa sivita na ilavo au solia vei kemudou, au na mai sauma tale na kena vo. Koya qai taro kina o Jisu, cei vei iratou qo na wekana? Koya ga lomani koya, lai cakava. E talanoataka ga o koya na loloma. Na bibi ni loloma. Sa yali tiko na loloma ya vei keda na kai Viti. A vakaloloma na kai Viti. Na ira na noda qase e liu ra veirairaici, ra veivukevuke. Ia qo sega, sa pasitaki na leqa. Sa vinaka na yakavi edaidai. Au na vunau tiko ena dua na tiki ni Vola Tabu rogo levu. Na tiki ni Vola Tabu ka tiko ena italanoa ena nodra cakacaka na apositolo. Cakacaka, wase 16. Na tikina ga au na vunau kina nikua, na tikina e 31. E vaka tiko qoka na rorogo ni vosa ni Kalou. A rau sa kaya, vakabauta na Turaga o Jisu Karisito, ko na bula kina, kei ira tale ga na nomu lewe ni vale. Na italanoa ni dua na mosi ka basika kina e dua na veivakabulai. Nikua au na vunau tiko na dua na ulutaga lekaleka. Na bula, na veisereki e tiko ga vei Jisu. Ke o lako na ulutaga oqo na bula, sa na sega ni dua tale, sa o Jisu duadua ga. Ke o vaqara na ulutaga oqo na veisereki, sa na sega ni dua tale, sa o Jisu duadua ga. Baleta e sega tale ni dua na dau ni veisorovaki, sega tale ni dua na dau ni veisereki mai na maliwa ni Kalou kei na tamata, o Jisu. Tukuna tiko na iVola Tabu, ni sa sereki kemudou na Luvena, dou na sereki dina kina. When the Son set you free, you'll be free indeed. The total freedom. Lako duadua ga mai vei Jisu. Na bula, tukuna o koya ena Joni 14:6, o au ga na sala, o au na dina, o au na bula. I am the way, the truth, and the life. Na vosa tukuna o koya, the life. Na vosa vakaIperiu na Zoe life. The God kind of life. Kemuni na wekaqu, rawa ni rawata na bula ena loma ni bai ni vutuniyau. Rawa ni rawata na bula ena loma ni bai ni tutu vakavanua, vakalotu, vakamatanitu. Rawa ni rawata na bula ena qito. Ia sega ni vakaikanakana. Sega ni dua na taste me vaka na bula ko e release-taka vei iko o Jisu Karisito. Ya na bula ko e tukuna na Cakacaka 4:12, ni sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi se na ruku i lomalagi me rawata kina na tamata na bula. Jisu duadua ga. Au sega ni tukuna tiko qo baleta niu italatala. No. Qo na ka dina, au sa 70 vakacaca na matanitu ena vuravura au butuka. Vaqaqara bula na tui, vaqaqara bula na bilionea. Yacova na gauna ra sa sotavi Jisu kina. Au vunau tiko mai na Buckingham Palace ena 2007. Au curuma na loma ni vale ni tui ya. Sa matasarasara na mataqu niu raica na koula ni dabedabe, na veiveisivi ni yadra, na mataivalu, na mataivalu ose, na mataivalu kei na veimataqali matayadra. Ra yadrava tu na vuvale vakatui. Na itutu ni vunau mada ga e koula. Au sega ni raica na mic. Sa tukuna ga vei au, sa on tu na system. Au qai vosa kacabote mai. System na vei ya, vuna yaca ni vanua, yasa ni vanua ya. Qo sega ni vale ni lotu ko na Westminster Abbey, koya lotutaki kina na mata ni Ranadi. Vakamau kina o Prince Charles. Qo nona vale ni lotu sara ga na Ranadi ena loma ni nona vale ni tui. Au sa raica na totoka ni vale ni tui ya kei na ka kece e tu i loma. Dua na ka qai vakataroga na yaloqu. Na vua e yaco vei iratou kece mai vei Prince Charles kei iratou kece na gone. Ka kavorovoro kece na nodratou matavuvale. Dina na bula ena vale ni tui, sega ni vaka na bula ena loma ni bai ni Kalou. The Zoe life, the God kind of life. Ratou saga na vuniwai rogo mai Igiladi me ratou vakabula na marama na Ranadi. Na vuniwai rogo taucoko era sa mai attend-taka. Kena sagai me bula na Ranadi. Lai vakacavari na nodra vakasaqaqara bula. Qai ra tukuna sa sega ni rawa. Baleta sa mate kece vakadua na mataivalu ni yago, the white cell. Na white cell e control-taka tu ga na Kalou mai lomalagi. A cava na levu ni nodra kila? Sa ra lai fail ga. Baleta ni sa gauna ga me lesu kina na Ranadi. Koya na yakavi edaidai, au via tukuna tiko vei keda ena loma ni koro vinaka qo i Rararua, na veisereki, na bula e tiko ga vei Jisu. Io, ni o calati Jisu, qo e rua na vosa vakadomobula tale ga. O na sega ni sereki, o na vakila tiko e dua na bula e mate. Sega ni vakaikanakana. Baleta ni yali na Kalou. Na italanoa au talanoataka tiko qoka, na nodrau a moku o Paula kei Sailasa. Na ka e rau moku kina ni rau a tukuna na vosa ni Kalou kei na mana ni yaca i Jisu, qai sereki kina e dua na goneyalewa. Na goneyalewa qo ni dau parofisai, era vakalougatataki. Io, e vu tiko mai vua na tevoro. Qai mani vunauca na yalo velavela ya o Paula. Biuta na goneyalewa qo, a sega kina ni ra lai vakalougatataki. Sa ra qai mani vakavesuki rau o Paula kei Sailasa. Rau qai moku laki ena kaukauwa ya. Rau qai biu ena loma ni valeniveivesu, the dark cell. Rau moku ena kaukauwa, they were beaten by rod. Ni dua e moku na kaukauwa ya, e vakadabu i loa, e loaloa tu ga na kuli ni yagona, ia sa kakavuruvuru tu na sui. Rau qai kolotaki ena loma ni valeniveivesu volai tu vavalagi, the dungeon, dungeon, dungeon. Ia ni sa tiko na valeniveivesu, qai keli na boto ni valeniveivesu i ra, me tu i kea e dua na qara, ra dau biu kina o ira na tamata cala ko era sega sara ni vinakata me sereki. Tu i loma ya so na mataqali manumanu vaka na kalavo. Na ira na dau mavoa me ra biu yani kea. Ni dau raica na kalavo qo, na manumanu, sega ni kalavo, dua na manumanu vaka na kalavo. Raica ira na mavoa ra qai kelia nodra kania me kedra kakana. Era dau qai kila, qai lai vakaoti bula i kea ira kece na moku. Tukuni vaqo ni sa rau kolotaki kea ena bosi ni mavoa ni moku ena kaukamea, ena lomaloma ni bogi na vanua. Tukuna vaqo na iVola Tabu, at midnight hour. Midnight is the darkest part of the night. Na gauna buto duadua ena loma ni dua na bogi, at midnight. Na gauna ni buto lolo qoka, rau qai lagata kina e dua na sere o Paula kei Sailasa. A sega ni volai na qaqa ni sere. Tukuni ga ni rau a marautaka na ka e rau sotava. Tukuni vaqo na iVola Tabu, and they singing and praising God. Praise is an instrument of harvest. Ni o tamata dau vakavinavinaka, iko na tatamusuki tu ga na veika vinaka mai vua na Kalou. Oh, they were singing and praising God. Tukuni vaqo ka era rogoca kece o ira na tiko ena loma ni vale ya. Baleta na ka e kilai tu ena valeniveivesu ya, na loma ni dungeon, e dau rogo ga mai kina, meu bula, au sa mate. Ia na siga e qai veisau ni lomaloma ni bogi, ra qai rogoca e dua na sere ni praise-taki na Kalou. Rau via kaya o Paula kei Sailasa, keirau ciqoma oqo Turaga ena vukumuni, me keirau mavoa, me tukuni ga na dina ni mana ni yacamuni. O, vakasausau mada vua na Turaga. Na gauna ga e cegu kina na sere qoka, qai lutu mai na master key mai lomalagi. Kila na master key ya? Na uneune. Na uneune me vukica na veivale, me vakadavora na veivunikau, me basuraka na lalaga ni vale, me veisautaka na ka, na gaunisala. E qo e dua tani na mataqali uneune. Ni gauna sakura kina na vale ya, qai doladolava ga o koya na katuba, qai seresereka kece na chain e tu i ligadra, yavana. Oh, na veisereki, na bula e tiko ga vei Jisu. Kemuni na veiwekani, au a paralasi. O ni na raica beka na Facebook, paralasi. Au kau i valenibula. Ratou vaqara, vadikevi au e ono na vuniwai specialist. Na kena dau ena mate oqo na paralasi. Ratou vakaraici au tiko ena loma ni rua na macawa. Drain-taki mai na wai ni sui tu ni dakuqu, duruqu, na veisema kece ni sui. Vakau i Australia me lai vakaraici mai na mate cava e vakaparalasitaki na italatala. 20 vakacaca na udolu e vakayagataki kei na sagai meu bula. Oti na rua na macawa, final na nodratou veiqaravi, na ono na vuniwai ratou sa kacivi au mai vata kei Radini. Ratou kaya, iko sa na paralasi vakadua me yacova na nomu mate. Baleta na sui tu ni dakumu sa vuca. Sa na sega ni rawa tale vakadua ni o na qai o yavala se o taubale rawa. Sa wheelchair-taki mai vale, sa mai davo tu ena idavodavo ni veiqaravi. Ratou sa qaravi au tu na noqu veitinani. Au a sega ni stroke, au paralasi. Au keve mai na loga ki na wheelchair, mai na wheelchair vasilimi, vakani, vakaisulutaki, ka kece sa caka vei au. Ratou sa oca na veitinani. Au sa noqu cakacaka tu ga vinaka, vinaka. Me na yaco li na ica na paralasi ya. Me na qai yali na noqu bula ena gauna cava me ratou cegu na noqu veitinani. Dua na siga, a sa kaya o Radini, isa ratou na nodatou matavuvale ratou tiko nikua. Ratou lako kece mai me dou mai katalau, so ratou mai valagi. Me ratou mai katalau vata kei iko. Okay, sa donu. Kaya o Radini vei au, mo na sili mada. Vakaisulu. Me qai laki katalau vata iratou. Io, vinaka. Keve mai na dela ni loga, wheelchair, au vaqiqitaki valenisili. Yaco matai ni valenisili sa vaqo vei au o Radini. Wawa tiko mada i ke. Mo lai biuta mada i tuba na bata e tiko na fridge. Me rawa ni vakamalumu rawa. Oti au qai mai vakasilimi iko. Sa lako o Radini. Dua na tamani rarawa levu sa tarai au. Sa bibi tale na bata, au sa mamada o yau. Sega ni cau tukuna vei Radini. Vaqiqitaki au valenisili, sili. Sa lai vadavura na loga, vaisulutaki. Sa qai kaya vei Radini, dou tabaki au niu sa paralasi tu. Dou biuta na Facebook me kila kece o vuravura ni o ra tabacakacaka sa paralasi. Dou biuta tale ga na tabaki au niu tu na wheelchair. Dou biuta tale ga na Facebook niu sa wheelchair tu, sa sega ni qai tu cake rawa. Dou na tabaki au tale niu sa na tu cake na itutu ni vunau, meu vunautaka na pawa, na bula, na veisereki e rawata duadua ga o Jisu. Kalima na siga ni vula o Maji 2020. Ratou qai baci via lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i valesili. Au sa tu cake tu ena yasa ni loga. Ratou sa veitagi cake, koya mokota na yavaqu, na toloqu. Ratou sa tagi, au kaya, qo gona na siga au tukuna tiko vei kemudou. Kalima na siga, tu cake, ka-18 ni siga, lockdown o Viti na pandemic, ka-20 ni siga, Siga Tabu. Au sa tekivu vunau na television, meu tukuna i vuravura na veisereki, na bula e tiko duadua ga vei Jisu. Sega tale ni dua na vakavuvuli lako. Sega tale ni dua na viavia tu cake vakadredre. Na Kalou e kaya o koya ni sa sereki kemudou na luvena, dou na sereki dina kina. When the Son set you free, you'll be free indeed. Au sega tale ni tukuna na curumi tevoro mai Qatar, se na paralasi mai Pecisaita. E cakava na Kalou, that same God who healed that blind man from Jericho, that same God heal me totally. Koya e sereki au vakavinaka. Au mai via tukuna vei iko, ni se bera ni veisau na mana ni yaca oqo, se bera tale. He will never change and never fail. Yesterday, today, and forevermore. Kila na ka e vakatara kina na Kalou na veivakalotutaki oqo e rarua. Me rawa ni o kila ni dua tiko na iwali ni leqa, e dua tiko na dauniveisereki, e dua na isau ni vakatataro. Nikua sa tukuna tiko o Viti, sa sega ni walia na drugs, sa sega ni tauva, sega ni walia na mate qo na AIDS. Au via kaya vei kemuni, e dua na yaca e uasivia na veiyaca kece ga. The name above all names, every knee shall bow and every tongue confess that Jesus, that Jesus, that King Jesus is Lord. The word Lord, the supreme authority, heaven and earth. Koya se control tu ga. Koya e control taki Setani, control taka na mate, baleta na yacana o koya o Jiova Rafa, na dauniveivakabulai. Koya e tiko i rarua ena yakavi edaidai. Au sa kaya vei iratou mai Lautoka, na kua ni sega dua na kakana. Keitou sega ni vakasigalevu, baleta keitou vakatotolo me keitou lai, au nanuma de yawa sara i cake na koro oqo. Raica na kena voleka. Vale toka, koro toka vakavoleka ga o Rararua. Au nanuma ga ni tu sara yani na ulunivanua i Keasi i liu yani. Au sa mani qai lako mai kina, sa tukuna tiko mai vei au, na tama ni male lelevu tu mai kea. Au sa vesu tu mada yani na tama ni koli vaitamera oqo, me rau qai sota vata dua na qavavawa ni malea. Ia ke tiko na malea, ke sega na malea, kua ni leqataka. Drau sota vata dua na cava, na grass cup se cava. Au tovolea me au vuli na koronivuli parofita. Au yabaki 4 mai Malaysia, the School of Prophets. Dua tiko ga na koronivuli ya i vuravura. Koronivuli ya ratou vuli mai kina o Benny Hinn, Myles Munroe, Creflo Dollar, Mike Murdock, Morris Cerullo. Keimami vuli kece mai kea. Ni o parofita, dau keimami vakavulici me keimami sarava na iyaloyalo ena loma ni dua na italanoa e tiko na iVola Tabu. Na gauna na sarasara tiko kina, na qai bubble cake mai eso na prophetic message e release taka mai na Kalou, nomu sa focus tiko ena italanoa ya, me ra qai release kina na prophetic message. Nikua au qai sarava tiko na nodrau sa moko o Paula kei Sailasa. Na imoku qo sa moku duatani sara ga, sega ni baleta wale ga na kosipeli. Sa moku sara ga ni ra sa sega ni ra tara na nodra iyau ko e dau parofisai tiko kina na gone yalewa ya. Kena ibalebale, na moku e lako vei rau sa lako vata tiko kei na cudru ni ra sa dravudravua. Era vakayagataka sara na qo me au sarava tiko nikua. Kei na nodrau sa lai kolotaki ena loma ni dungeon, na valeniveivesu, ena boto ni valeniveivesu. Au tovolea meu sarava tiko na nodra sa lako mai na manumanu, me ra kila na pati nikua, na keda kakana sa rau tu qo. Sarava kece tiko ya. Au kila ni a sega ni volai na iVola Tabu na mosi, se na ka e rau a kailavaka. Baleta tukuna tiko o Joni, ke volai kece na ka e cakava o Jisu ena iVola Tabu, ena rawa ni oso vuravura na ivola, ena volai. Sega ni na volai taucoko. Koya e digitaki ga mai kina e vica na vosa ena loma ni dua na italanoa, me rawa ni tukuna vei keda, qo na Kalou. Koya era na cakava qo. Koya e digitaki ga mai kina ni rau sa lai curu ena loma ni dungeon. Bogi levu tutu. Me rau qai lagata e dua na sere. Na sere e sega ni rogo vinaka ke domo rua. Sere me domo tolu, se me solo ga, se dua na kwaya. Domo rua, e sega ni balance vinaka. Ia qo rau domo rua ga, rau qai tagane ruarua, qai sega ni dua na vuli sere a caka. Wili ga vakatolu o Paula, qai kacabote na sere qo. Era rogoca kece sara ga na tu ena loma ni valeniveivesu. Ni sa kacabote na sere, sa veisautaki na ka era namaka. Era nanuma mera kacabote yani na rorogo ni mosi. Sa kacabote yani na rorogo ni sere. Na iVola Tabu e tukuna ke o marau mo sere. Au kila na gauna ga rau bala kina i loma ya, sa tekivu me yavala lomalagi the creator, na dauniveibuli. Semasemata kece tale na sui, kauta tani na mosi, ka kece. Ena ka rau marautaka kina me rau lagasere. Sega tale ga ni dua na kaila ni mosi, baleta sa basika na dauniveisereki, koya e tiko vua na bula, au kaya tiko nikua, na veisereki, na bula, tiko duadua ga vei Jisu. Kemuni na vakarorogo tiko mai ena live tiko ni program qoka, rawa ni o tiko mai Australia, mai Niusiladi, mai Amerika, Europe, Toka Loloma, se na yasai vuravura cava, Kalou sega ni Kalou dau vakatovotovo. Sega tale ga ni Kalou dau cakava e dua na ka me sega ni vakaibalebale. Na yakavi ni siga edaidai, rara rua, rawa ni o bula mai kina mai Amerika, na mate e vauci iko tiko qori. Se mai England, se vei na vanua, vica na yabaki sa oti, au vunau tiko na stadium. Au qai kaya e dua na marama, cancer ni sucu, stage 4, o tiko mai Amerika, Kalou sa vakabulai iko. Na marama ya sa vakarau sara tu ga me lai sele tani na sucuna ena stage 4 cancer. Na bogi ga ni siga ya, vakabulai koya na Kalou. Yali vakadua na cancer ya. Baleta na Kalou qoka, na Kalou ni veiyasana kece ga. Ena sotavi iko o koya na bogi ni siga edaidai. Cevu na sere qo, ra qai rogoca kece na tiko ena loma ni vale oya. Na gauna sa kacabote kina na sere qoka, sega wale ga, lailai na rorogo e yaco kina loma ni vale, rogoca. Rogo levu sara na rorogo e yaco i lomalagi. Sa rogoca na sere ya na Kalou, ena rawa ni kaya o koya, vinaka, qo na mataqali tamata au vinakata me tu ena noqu loma ni bai, na gauna ni dredre, me dau praise-taka ga na yacaqu. Praising, au sa kaya oti, is an instrument of harvest. Qai tala mai na Kalou e dua na uneune, earthquake. Qai kurataka na vale qo. Qai tatadoladola kece na katuba. Sereki kece na kedra ivesu. Ni rogoca. E sogo tu na loma ni valeniveivesu. E boko kece tale tu ga na cina. Na gauna vata ya sa biuta kina na Kalou e dua na vision ena mata i Paula. Ena boto ni valeniveivesu i ra, o koya e raica na komisina ni valeniveivesu ni sa lave tu na isele o me vakamatei koya vakataki koya. Buto tu na vale, sega ni tu ga i ra o Paula. Sa raica o koya. Qai kaya o koya, kua ni vakacacani iko. Keimami tiko kece ga qo. Kila vakacava o Paula ni ra tiko kece? Na Kalou sa control ena loma ni bai ni dredre ya. Kila ni sa tukuna o Paula, kakua ni vakacacani iko, keimami sa tiko kece ga qo. Qai vaqo ga na komisina ni valeniveivesu, dou kauta mai na cina. E buto kece tu, e raica kece tu o Paula na ka kece qo. A kau mai na cina, qai vakacinavi ira. E cinavi ira o Paula kei Sailasa. Sa tukuna o koya na lesoni nikua, na cava meu kitaka meu bula kina? Rawa ni o taroga tiko na taro ya na bogi edaidai. Na cava beka meu kitaka me bula kina na noqu matavuvale? Na cava beka meu kitaka meu bula kina mai na mate levu e tarai au tiko? Na cava mada meu kitaka me lako tani kina na dravudravua sa tarai au tu qo? Na cava meu kitaka ni fail tiko vaqo ka na noqu veitarogi gonevuli? Cava beka meu kitaka, gone dau qito vinaka, sega ni curu rawa na yacamu? Cava mada meu kitaka? Cava meu kitaka meu bula kina? Tukuna o Paula vei koya, iko mo vakabauta ga na Turaga o Jisu. O na bula kina o iko kei na nomu matavuvale. Dua na ka rawarawa na ka e tukuna o Paula. Lade ga mai na loma ni bai ni sarasara qori, lade mai na loma ni bai ni vakabauta. O na bula kei na nomu matavuvale. Qai ciqoma o koya na bula. Qai vadretitaka kece o koya na mawe ni mavoa. Qai solia na nona bula, ratou papitaiso kece vakamatavuvale. Au kaya tiko nikua na bula, na veisereki e tiko ga vei Jisu. E dua na ka na lasu ni tevoro. Dua na ka na lasu ni tamata. Au vunau tiko na lotu ni Tailevu mai Suva ena macawa rua sa oti. Siga Tabu. Sinai na kai Tailevu. Au tukuna tu vei ira vaka dua na noda ivalavala tu qo, e? Dua na program ka da liu, o, datou lotu mada ga i liu. Oti a sa qai tuva na ituvatuva me bula kina o Tailevu. No, no, no. Kemuni na nomuni itavi ga na lotu. Lako sara mai na loma ni bai ni Kalou. Koya na qai nona o koya na kena ikuri. Na ka o ni gadreva tiko na me bula kina o Tailevu, qori e tiko na kena ikuri. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na kena yalododonu, ena qai soli me kena ikuri na veika kece. Ni o via saga na kena ikuri, qai guilecava na ka e dodonu mo cakava, ena ka e struggle tiko kina o Viti nikua. Na saga me wali na leqa ni marijuana, na AIDS, na veika kece ga. Tukuna vaqo ka e dua na turaga ni ovisa, we are fighting the lose battle. E sega ni dua na battle, dua na ivalu dodonu mo valu kina. Kaya na Kalou vei Josafati, the battle is not yours, but God's. Just position yourself, stand still, you'll see the salvations of the Lord. Na veisereki, na bula, tiko ga vei Jisu. Au marautaka na yaca qo. Baleta o koya sa yaca mana dina sara ga. Au kaulotu i Aferika. Qai talanoa e dua na italatala mai Aferika. Qai tukuna o koya, o yau e dua na dau vakatevoro levu i Aferika. Keimami dau bose vata kei Setani ena veiyabaki. Vakaduadua na yabaki. Dua na yabaki ya keimami sa dabe tu vaqo ka. Sa caka bose tu o Setani. Qai dua na dau vakatevoro e Aferika qai taro, vakacava mada na yaca qo? Taroga o Setani, na yaca cava? Qai cavuta o koya na yaca i Jisu. Ni cavuti Jisu ga na turaga ya, caqera sara ga i ra o Setani. Oti e vica na miniti sa qai kurukurutaka na gauna qai duri mai. Tekivu qo lako yani na noda bose kece me kua ni rogo kina na yaca qo. Sa kila kina na turaga ya, o, e dua na yaca e kaukauwa cake mai vei Setani, na yaca i Jisu. Veisautaka o koya na nona bula. Sa dua na evangelist levu tiko na gauna qoka e vuravura. Baleta ni a qai raica o koya o Setani e sega ni dua na kaukauwa e tiko vua. Ni rogoca na wekaqu, ena irara rua. Na pawa mada ga e tiko vei Setani, a solia ga na Kalou. Qai limit-taka. Ena pawa tiko vei Setani. Qai nanuma tiko ni dua na tevoro i Nadroga, i Rararua, se tevoro i Viti e kaukauwa, no. O ira e soli ga vei ira na pawa ya. Kila vakacava ga e talatala? Na gauna e lai sagai Jope kina o Setani. Tukuna o koya, au sa sega ni rawati Jope ni o ni sa viribaiti koya na nona vale, na ka kece, na veiyasana kece ga. A sa yaco kina me tamata vutuniyau na vanua. Qai kaya vaqo o Setani vua na Kalou, soli Jope mada ki na ligaqu, meu vakatovolei koya, koya na qai vosa vakacacataki kemuni. Kena ibalebale sa yacova na nona limit o Setani, sa sega ni tarai Jope rawa. Tosotaka tale mada na noqu pawa. Qai kaya na Kalou, lako. Lai vakatovolei koya. Yala ni koya tale, limit-taki koya tale. Koya ga na kauta yani na nona bula. Ha? Ka sa limit-taki tu na pawa nei Setani kei na tevoro kece tu i vuravura. Na cava se o raica tu ga kina na tevoro ni dua na ka? Na tevoro e ka lailai, o koya e levu na maina. Ha? Sa rawa ni o kila i kea. Baleta na maina o iko sa rawa ni butuka me logaloga vinaka. Ia o Setani o koya e buli o koya mai itutu ni yavamu. Ya na kena ka lailai. Ke o vaqara ka lailai kece mai vei ira kece na ka lalai. Ke o vaqara ka somidi mai vei ira kece na ka somidi. Setani kei na ka somidi, ka lailai duadua. Keitou lako ena dua na koro mai Lomaiviti. Na yanuyanu. Qai dua na vanua ya e dau tabu tiko na benu. A yacana tiko Davetalevu. Keitou sa vavoleka ni Davetalevu. Sa sikinala mai na luvei Ratu. Luvei Ratu. Ko na koro keitou lako tiko kina. E cava? A tukuna o koya, ira kece na tiko na waqa i cake, na ladi qo, me ra lako sobu ira. Ira vakamatailoilo, luva na matailoilo. Vaisala, luva na isala. Kua ni dua na rorogo, kua ni dua tale ga na benu biu i wai. E, dou lako mai. Dou sobu kece mai ra na tiko na lade qori. Dou sobu, dou luvata nomudou isala, nomudou matailoilo. Au kaya vua na turaga, au kerekere. Ke sa, a cava e leqa? E dua na vanua oqo e tabu, e yacana o Daveta Levu. Io, kevaka tou vosavosa, na tolu ga na ua na lako mai, vakaluvuta na nodatou waqa. Oi, au kerekere ga. Ke tou sa yaco i kea qai tukuna mai vei au. A ratou dabe kece sara, sega ni dua vosa, luva kece na isala, matailoilo. Voleka ni keitou yaco yani Daveta Levu, sa voleka ga ni sega ni toso na idini. A vakamalumu taucoko sara ga o koya. A qai sikinala ga vei au o koya. Dusi tu ga loma ni waqa, sega ni dusi i wai. Nona dusi ga ya, au vaqo. Daveta Levu. Na benu kece i wai, benu kece i wai. Tou qai bala, a mokote o koya, isa talatala, tu na mate, sega ni dua e mate, benu kece i wai. Tu na, au vaqo, na cava tabu i ke, dua na koro e tiko mai ra, e tabu kina na benu, o koya era qai sasamaki ni mataka, tou baleta kece ga na benu. Sega ni dua na ua e tubu mai. Baleta cava? Ni o buli o iko, Vakatekivu 1:26, let us make man in our image, according to our likeness, and let them have full authority. Let them have dominion, to dominate. Sega ni dominate na tevoro i Viti. Sega ni dominate na tevoro i Nadroga. O dominate o iko, ya na power e solia vei iko na Kalou. Ia me tiko o Jisu. Ke sega o Jisu, tamani gutuwa. Na Cakacaka wase 19. Ratou lako tu yani e vitu na bete lelevu. Ratou luve ni bete levu tu ga, luve i Siva na bete levu mai Efeso. Tou qai raica ni cemuria e dua na yalo velavela o Paula. Ena yaca i Jisu, biuta na tamata qori, dro na tevoro. Ratou kaya, u, sa rawarawa, e? Me cemuria ga na tevoro ena yaca i Jisu. Lako sobu o Paula i Masitonia. Ratou donumaka na lewe vitu na bete qo. Dua na curumi tevoro. Ratou qai kaya, ena yaca i Jisu ko vunautaka tiko o Paula, biuta na tamata qori. Qai vuki mai na tevoro qai kaya, o yau kilai Paula, au kilai Jisu, o cei o kemudou? Kena vavalagi, I know Paul and I recognize Jesus. Who are you? Qai cemuri iratou na tevoro qo. Qo e dua na veicemuri vakaloloma, vinaka cake me cemuri iko e dua na laione. Baleta o kaba ga i vunikau sa tu vua dua na laione. Me cemuri iko e dua na tevoro. Na nomu gutugutuwa, koya qai nawa tu ga ni vakamalua. Baleta ni yalo velavela. Cemuri iratou, ratou lai kabata na bai. Qai luvata nodratou isulu na tevoro. Vakamavoataki iratou. Baleta sega ni tiko na pawa ena nodratou via vakayagataka na yaca i Jisu. Qai gutuwa ratou, rai tu na ivavakoso. Ei, o Father sa gutuwa qo. Cecereburibu mai na itini yara. Lutu na kurusi. Sega ni ca na Father, sega ni ca na kurusi. Ca ga ni yali o Jisu. Baleta e dua ga na dau ni veisereki. Au na dau kaulotu ena veiyasai vuravura. Sa yaca mana dina na yaca i Jisu. Loma ni bai ni dredre, na vanua e tu kina na mate. Rawa ga ni the big breakthrough. Baleta qo na yaca ga e soli mai lomalagi me rawata kina na tamata na bula. Na Kalou e vakaraitaki iko tiko mai na dua na ka o lako curuma tiko. A na ka dina. Sega beka ni o tukuna vua e dua, se o vakawati, sega beka ni o tukuna vei watimu, se o cauravou, goneyalewa, sega ni o tukuna vei ta kei na, se o lewe ni lotu, sega ni o tukuna rawa vei talatala se o vakatawa. Na Kalou sa kila o koya na ka o lako curuma. A na ka e vakayarayarataki iko mai kina ena yakavi ni siga edaidai. Na bula, na veisereki, e tiko duadua ga na yaca oqo, na yaca i Jisu. Qo na yaca ga e vakarokorokotaki mai lomalagi. Tukuna vaqo ka na iVola Tabu ni yaca eda na rawata kina na bula. Na yaca i Jisu duadua ga. Au a caka vuli tiko ena dua na lesoni mai na neitou headquarter. Au taura tiko kina the name of Jesus. Dua na matavuvale ratou cemuri mai Edenville, qo mai Turaki. Ratou cemuri mai ni sa lai balavu tu nodratou tu vakararavi. Kila na Tui Suva na ka kece na ilavo. A vaka ratou valusi kakana. A ratou qai kaya na nona wekadratou ga, kemudou mo dou sa lako tani. A sega ni rawa ni keitou na qaravi kemudou tiko, kemudou vata kei keitou. Kemudou sa vaqara nomudou bula. A ratou mai nanuma, ratou lako mai vei au ena noqu valenivolavola, meu mai masulaki iratou de rawa ni vukei iratou na Kalou. Qai ratou yaco mai, au sa caka Bible study tiko. Qai lesoni au taura tiko the name of Jesus. Na siga ya, au taura tiko kina, this is the name in prayer. Ni o masu, vakacava na nomu matua vosa? Vakacava na nomu vakayatuyatu, ke sega ni caqiloma na yaca i Jisu, na masu ya na sega ni roci. Baleta kaya o koya, na ka kece dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena qai soli vei kemudou. Tukuna ni dua na ka o gadreva, caqimaka kina na yaca i Jisu. Oti na study ya, ratou sa sega ni lako mai vei au. Ratou gona lako sobu na sukuna na park. Ratou lai veitauri liga i kea vakaveitamani. Jisu, ni kila na ka keitou lako curuma. Keitou gadreva me dua neitou vale vou. Oti e 12 na aua nodratou masu. Sega ni ratou masu me 12 na aua. Cavuka nodratou masu, 12 na aua. Sa taqiri na talevoni ni turaga oya. Qiri tiko me dua na marama ni valagi mai Igiladi. Tukuna o koya, au masumasu tiko na naba ni talevoni qo qai solia vei au na Turaga. Meu qiri yani vei kemudou, sa vosa tale ga i yaloqu na Yalo Tabu, meu vakauta yani vei kemudou e 40 na udolu na dola. Ratou cemuri nikua, mataka ga e dua na nodratou vale vou, ratou kesitaka, baleta na cava? Na sereki, na bula, e tiko ena yaca i Jisu. Cava mada o lako curuma tiko ena yakavi ni siga edaidai? Qo sega ni dua na bogi ni vakatovotovo. Sega tale ga ni dua na bogi ni vakacalaka. Kalou sega ni Kalou dau vakatovotovo. Na ka kece e cakava o koya e ka dina. Nona vosa o Jisu vei Nikotimo, kaya vaqo o koya, e dina, e dina, au sa kaya vei iko. Ke sega ni sucu tale na wai kei na Yalo Tabu, sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. Kena vavalagi, truly, truly, I say to you, unless you are born again, you cannot see the kingdom of heaven. Dua tale kena vakadewa, verily, verily, I say to you, unless you are born again. This word verily or truly, it's genuine, it's real. Ka kece lako mai vei Jisu ka dina taucoko. Dua na turaga dro mai valeniveivesu, ratou qai mokulaki koya na ovisa. I caqe na ibutu, kaya o koya, ka makawa, ka makawa, ka makawa. Tukuna vaqo e dua na ovisa, toka mada na katakata me sova vua, tukuna o koya, ka vou qori, ka vou. Dou balata sara ga vua na ka vou. Me rawa ni vulica kina o koya na cava na dro. Na tevoro, na vuravura, sega ni dua na ka vou tu kina. Ka makawa taucoko. Dua ga na ka vou e volai na iVola Tabu. Ni rau tu vata kei Karisito e dua na tamata, e buli vou. Na lako tani na veika makawa, ya na ka makawa, na ka o curuma tiko. Tauvimate, dravudravua, yavavala ni vuvale, sega na cakacaka, sega ni yacova rawa na vatagedegede ni qito o vinakata mo yacova. Ya, ka makawa taucoko. Ni o tu vata kei Karisito, na buli vou. Lako tani na veika makawa, o na raica sara ga ni vou na ka kece ga. O koya, qai 12 na bogi nikua, sa kauta tani kece o koya na ka makawa kece i vuravura. Baleta o koya dau vou ena veimataka kece ga. Ni bera tiko ena 12 ya, o koya sa via takoso nikua, via kaya vei iko, luvequ, au na cakava vei iko e dua na ka vou. Au na veisautaka nomu draki ni bula. Me vaka a cakava o koya vei au niu a paralasi tu, qai cakava o koya e dua na ka vou. Ratou tarogi au na vuniwai, ko na lewe o tu cake rawa vakacava? Au kaya na taro qori e rawa ni taroga tale ga. Au tu cake rawa vakacava? Ka ga au kila, ke sa rawa ni solia o Jisu e dua na yaloka ni mata vou vei Patimio, that same God, ko solia vei au e dua na suitu vou. Ko ratou kaya ni sa vuca. Kila na suitu tiko qo vei au, se qai yabaki 5. Ka peipei sara ga. Dua na ka na kena totoka, na mana ni yaca i Jisu. Na yaca qoka ni lako yani Jeriko, qai kaci mai o Patimio, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Jisu na luve i Tevita. Koya kaciva o koya the two covenant name, Jesus and the Son of David. Qai kaciva o koya na loloma titobu ni Kalou, the mercies of God. Qai sega ni cakava rawa o Jisu e dua na ka. Baleta o Patimio tu ga na nona yasana. Qai kaya vaqo o Jisu vei koya, "Lako mai ke vei au. Come to me." Qai sagai koya o Patimio. Na gauna e yaco yani kina o Patimio, qai kaya o Jisu, "Tukuna ga mai na cava meu cakava. Tell me what you want me to do for you tonight." And the blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus said, "Receive your sight. Tonight you can receive your healing. Whatever sickness you're going through, tonight you can receive your financial breakthrough, business breakthrough." Kena bogi ga nikua. Tukuna mai na cava meu cakava vei iko. "I want to regain my sight." Receive your sight. Marama tudra balavu, tukuni vaqo ka ni sa oti kece na vuniwai. Fail kece na wai ni mate. Tukuni vaqo, when she heard about Jesus. Na gauna e rogoca kina o koya na itukutuku kei Jisu. O yau meu na tara na tutu ni nona isulu. Na gauna ga e tara kina, the Bible says, and the flow of her blood was dried up. Mata vakasori na davidavi ni dra. That Jesus, he is the now Savior. He is the now healer. Koya e rawa ni vakabulai iko ga na bogi daidai. Nomu ga na vakatulewa. Au vakila, I can sense within my spirit that God start to move in your life right now. Kalou sa tekivu toso i loma na bogi nikua. He knows you best. Kila tiko o koya na ka o lako curuma. A na ka e talai au tiko mai kina. Au sa kaya oti that you are somebody special. Vakuai au o koya meu lako i Korea. Baleta you are so special. E vakayarayarataki iko mai na bogi daidai. Na bula, na veisereki e tiko ga vei Jisu. Lako yani o Jisu i Pecisaita, na isisili qo mai Pecisaita, Bethsaida, the Hebrew word. The word Bethsaida means the house of mercy. Na vanua tu kina na loloma titobu ni Kalou. Kena ikarua, the house of oil. Na iVola Tabu kaya o Aisea, na waiwai e tukuna tiko na anointing. Kaya o Aisea, anointing breaks the yoke. Na ivua cava ni veivakalolomataki e vakataqara tu vei iko o Setani, rawa ni musuka na waiwai. And house of olive. Olive na kau vakaturaga vei ira na Isireli. Vakaturaga na vanua qo na isisili mai Pecisaita. E tu tale ga kina na ilumu e musulaka na ivua. Tiko tale ga kina na loloma titobu ni Kalou, ko ciqoma kina na yaloka ni matana o Patimeo. Ia na turaga e yabaki 38. E dadavu tu ga. Qai lako yani o Jisu qai tukuna vei koya, o iko, o via bula se segai? Rua na kena vakadewa vavalagi. Do you wish to get well? Mai na ka o wish taka tu, bau ciki tu i loma ya mo na bula? Dua tale, do you really want to be well? Bau tu dina sara ga i yalomu me dua na gauna o sa kakua ni o davo tu vaqo. Ko sega ni dua e kauti au na isisili. Na gauna e yavalati kina na wai. Ni sa qai lako tiko ga kina dua tale sa liu vei au. Qai kaya o Jisu, tucake, taura mocemoce ka lako. Kena vavalagi, arise, take up your pallet and walk. The word arise, to change your thought pattern, to change your mindset, change your emotions. Arise. Na gauna veisautaki kina o koya na vakasama, nona vakasama me bera tiko ga, nona vakasama me dua e vukei koya. Veisautaka ga ya. Ena vosa e cavuta o Jisu, ra qai kurabui ni sa cola na nona imocemoce. 38 years. 38 na yabaki. Na dadavu tu i kea. Tukuna o Jisu, tucake, taura mocemoce ka lako. Era kaya na Farisi, ei, ei, oya qo na siga ni vakacegu, the Sabbath, o cei o iko? O cola tu nomu imocemoce. Tukuna o koya, koya ga e vakabulai au. Koya e kaya vei au, tucake, taura nomu mocemoce ka lako. Sega ni via tukuna tale o koya na Joni 3:16, se tukuna tale o koya na Iperiu 10:4, tukuna ga o koya, koya ga e vakabulai au. Ra qai raica ni a sega ni yavalati na wai, sa vakarau oti na vunau. A sega ni yavalati na wai. A sega tale ga ni dua na agilosi e basika mai. Sa tucake, koya e balavu duadua tu na nona davo. Ra sega ni kila, koya ga e talai ira tiko mai na agilosi, sa tucake tu ya. Koya ga e veivakabulai ena loma ni wai, koya sara ga e tucake tu ya. E takoso tiko o koya na siga ya. Koya na Kalou vata oya ka vakabula na turaga oqo mai Pecisaita. Sa takoso tiko ena rara rua nikua. Tukuna o koya vei iko, luvequ, o yau na sereki iko. Luvequ, o yau na vakabulai iko. Io, ka bibi, o biuta e dua na vakatulewa. Dua na vakatulewa rau cakava o Paula kei Sailasa, me rau sere vua na Kalou at midnight hour. Maybe you're going through some midnight hour, some deepest darkness of your life. Sa kaya kina, no, this is not on. Sega ni dodonu meu vaqo. Na Kalou e takoso tiko nikua, via kaya vei iko, luvequ, o yau ga na solia vei iko na bula kamikamica ni bula o vaqara tiko. Bula, na veisereki e tiko ga vei Jisu. Ni talanoa qoka, koya na sega ni qai sotavi iko tale ni mataka. Ke o taroga na Kalou, gauna cava, Turaga, meu lako mai kina vei kemuni, me rawa ni sereki, vakabulai? Nanoa, sa oti. Mataka se bera mai. Koya e kaya o koya, edaidai ga na siga ni bula, edaidai na siga ni vinakati. Au sa kaya oti, iko na nomu iyau ga o iko na sekodi qo. Ena sotavi iko kina na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu. Au sa cava i ke. Ni tekivu na Kalou. Sega ni dua ena lesu tale lala. Era na sotavi taucoko ena bogi daidai me ra marautaka na nodra lako mai vei kemuni, ni o kemuni na dau ni veisereki, dau ni veivakabulai. Turaga, vinaka vakalevu. Au sa vakila na nomuni kaukauwa Ke lako mai kina na mataboko ena rai, didivara ena rogo, galu ena vosa, lokiloki ena cici, baleta o kemuni na bula. You are the Zoe life, the God kind of life. Mo ni rokovi na Kalou ena bogi edaidai. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Amen. Na vakarau laga na sere. Kila, everything start with the seed of decision. Ke sega ni vakatulewa o Patimeo, ke sega ni dua na yaloka ni matana vou. Ke sega ni vakatulewa na marama tudru balavu, ke sega ni mudu na idavidavi ni dra. Ke sega ni vakatulewa na cauravou mai Pecisaita me colata na nona imocemoce, ke a davo tu i kea me yacova na nona mate. Everything start with the seed of decision. Au sa vunautaka oti na vosa ni Kalou. Au sa vakadinadinataka ni se mana dina kaukauwa tiko ga na yaca i Jisu. Ia na ka kece ena vakatau kei na tamata yadudua. Ka vaqo na Kalou vei Joni, raica, sa tu oti vei au na ka meu solia vua na tamata yadua me vaka na nodra ivalavala. Nomu na ka o lako curuma, iko ga rawa ni o cakacakataki iko yadua. Ko e tu e yasamu qori, e tu tale ga vua e dua na dredre. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai, na Kalou ena sotavi iko ena bogi nikua. Milioni na turaga na marama e vuravura, au sa donumaka oti na kaukauwa ni mana ni yaca i Jisu ni ra biuta e dua na vakatulewa dua. Na tevoro ena via vosa vei iko, awa, mataka. Au kila ni keitou a veivakalotutaki tiko ena Selai, dua na koro mai Tailevu. Na gauna ni noqu taro bula, qai dua na cauravou qasenivuli qai kaya koya vei ira na cauravou, se bera kena gauna, da na qai soli bula ga nikua na danisi mai Nausori, yakavi ni Vakaraubuka ya. Yavavala koya na motoka cici Nausori. Keu sa lesu mai rara ni waqavuka mai Luvuluvu, na lako mai na Selai, pasitaka na rara ni waqavuka, dua na koro tiko ya o Nadali. Yaco i Nadali, raica o koya e dua na nona itokani cauravou ni a taubale tiko. Qai iro o koya i tuba me kacivi koya me rau lai danisi vata. Iro sara ga i tuba ya, cici kaukauwa tu mai e dua na 10-wheeler truck, kauta na uluna. Se bera ni 10 na miniti na nona vakatulewa cala, sa kacivi na bula. Keimami se tu ga na loma ni rara na vanua ni soli bula. Sa lako yani itukutuku ni mate. Sa dua na ka na kena mosi. Au kaya, isa, na veivakalotutaki qo e special sara ga vua na cauravou ya. Baleta e kila na Kalou, sa vo vei koya e vica na miniti. Sega tale ni aua, vica ga na miniti. Qai rogoca o koya na domo ni tevoro se bera ni kena gauna. Na tevoro ena tukuna vei iko, awa, mataka. Ya na system nei Fero ya ni mataka. Sa oca tu o koya na butuka na boto, moce vata kei na boto. Kaya o koya vei Mosese, isa, tagica nomu Kalou Mosese me kauta tani na boto. Tagi o Mosese, kaya o koya vei Fero, Fero, na Kalou sa rogoca noqu tagi. Qai tukuna ga mai na Kalou, tarogi Fero ga na gauna cava me kauta tani kina na boto. Qai tarogi Fero, gauna cava me kauta tani kina na boto? Kaya tale vaqo o Fero, mataka. Meu moce vata tale mada na boto, kana vata tale na boto, tutuvi vata tale na boto. Na Kalou, na tevoro ya, mataka. O koya ena kaya vei iko, mataka. Na Kalou ena kaya vei iko edaidai. He is the God of now. Siga ni bula. Daidai na siga ni. Rua na marama tu drau balavu, drau vakarorogo tiko qo. Dua na marama sa vuce tiko na sucu. Iko sa rere tiko na kauta i valenibula me da na qai lai tukuni kina ni sa cancer. Au via tukuna vei iko, qo na valenibula levu duadua ena vuravura, sa tiko sara ga na loma ni rara i Rararua na bogi nikua. The Creator. Koya tiko na loma ni rara qo. Rua na matavuvale dau sa yavavala tiko. Sa dau nanuma tiko na veibiu. Kila na matavuvale qori, ena vakayagataka na Kalou. Drau na sega ni na veibiu. Levu na cauravou dauqito ni vakarorogo tu qo. So vei ira na sega ni dauqito cake mai vei iko, era sa talave cake, timi Nadroga, timi ni Viti, era lako na veiyasai vuravura. E dua na curse muri kemuni tiko. Na mai tagutuva na curse ya na Kalou na bogi daidai. O na talave cake. Na cava o tatadrataka tiko ena vakavatukanataka na Kalou. Vuli, gone vuli, vinakata mo vatagedegede ni vuli cecere mo na vakoroi. Na Kalou nona bisinisi o koya na veilaveti. Lako ga mai vei Jisu ena bogi daidai. Levu tale na veimataqali leqa, sega soti ni ka mo kacivi iko mo qai lako mai. Iko sa kila ni gauna o vunau tiko kina, na Yalo Tabu sa yavala tiko e lomamu. Ka ga cakava, muria na domo ni Yalo Tabu ya, lako mai vei Jisu. Rogoca, au sega ni kacivi iko mai qo me daru mai lotu vata, no. Na matalotu o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Ke dua e kaya ni isoqosoqo lotu ca o lewena, koya sega ni kila na nona iVola Tabu. Eda na duidui ga na veitiki ni yago i Karisito. Noqu kacivi iko na bogi nikua mo mai sotavi koya ga na ulu ni soqosoqo lotu, na Turaga o Jisu Karisito. Lako mai vei Jisu nikua. Laga dua na sere worship team. Sega ni dua na lesu tale lala na bogi daidai. Kua ni o madua. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai, mo na kunea. O vinaka Jisu. Sega ni dua na lesu tale lala. Vinaka vakalevu Turaga. Lako mai ena nanamaki. Come with the spirit of expectation. God will totally heal you tonight. If you're going through sickness. Lako mai, kua ni madua, lako mai vei Jisu. Sega ni na balavu na veisureti. Vinaka vakalevu Jisu. Tonight is a night of breakthrough. Vinaka vakalevu Jisu. Dua na ka e biuta tiko e yaloqu na Turaga. Lelevu na backslide ni vakarorogo tu ena bogi nikua. Sega ni dua na katuba vinaka e tu ena loma ni bai ni backslide. Tu ga kina na katuba tatasogosogo. Tukuna na dua na parofita backslide. Au sa vaka e dua na dau ni tatamusuki ni sa oti na vula i tatamusuki. There's no harvest in the place of backslide. Lako mai vei Jisu. So ni sa yali mai na imatai ni nomuni loloma. Kalou sa na vakalesui iko tale mai nikua. Baleta o Jisu sa voleka ni lesu mai, kemuni na veiwekani. Sa sega ni gauna ni lomalomarua. Sa sega ni gauna ni vakatataro. Sa sega tale ga ni gauna ni wele. Sa sega tale ga ni gauna ni tu vakadua. Sa gauna meda na lako kina vei Jisu. Setani na saga me kakua ni o vakaio. Kila na Kalou ena dolava vei iko nikua e dua na katuba. E dua na ka o na dau sega ni o sarava kina na kaukauwa ni Kalou kevaka o madua. Baleta tukuna o Paula niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Me ra vakabulai kina era sa vakabauta. Vinaka vakalevu vei kemuni na sa lako rawa mai. Vei kemuni na se bera tiko ni vakatulewa. Ena laga tale ga vakadua na sere oqo, au sa na veimasulaki ena bogi nikua. Rogoca, sega ni dua ena lesu tale lala ena bogi edaidai. Kalou ena sotavi iko vakaidina ena bogi nikua. Sere worship team. Kua ni wele, kua ni wele, kua ni wele. Sega ni o na veivutunitaka. Na bogi ena volai kina na itukutuku ni nomu bula. O sa na tekivu tuku ni yalo kina. Na imatai ni siga ni vula o June, 2025. Au a tiko ena koro na rara. Au rogoca na vosa ni Kalou, au qai vakaio. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka Turaga. Tagici koya ke o via tagi. Tukuna na Kalou vei Esekaia, au sa rogoca na nomu masu. Au sa wilika tale ga na wai ni matamu. Vinaka Jisu. Vinaka vakalevu. Jisu na iwali ni leqa. Vinaka vakalevu Jisu. vei iko na vanua vakarorogo tiko mai kina ena bogi edaidai. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Ena vakarau meda na masu ni vakatutusa. O iko vata kei au edaru tamata ivalavala ca. Au sega ni vunau tu qo niu sa tamata taucoko. Daru tamata ivalavala ca. Roma 3:23. Ni sa ivalavala ca na tamata kece ga, sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. We are all sinners and we are running short of the glory of God. Kila na glory, na vanua e tu kina na parcel ni veika me baleti iko ena dela ni vuravura oqo. Qai cakava na tevoro mo ivalavala ca mo kakua. Running short of that glory. Daru na vakatutusa ga nikua. O Jisu na semati kedaru na glory ya. Na release-taka mai o koya na ka kece sara ga e baleti iko ena veisekodi me yacova na gauna e kaci tale kina o koya ki na nomu bula. Kena bogi ga nikua na lutu mai kina na parcel ya. Daru na vakatutusa vua na Kalou. Ke o kaya talatala au dau vakatutusa ena veisiga, sega ni dua na kena veisau. Baleta iko vakatutusa tu ga ena gusumu. Tebe ni gusumu. Na Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Kena vavalagi, you shall be saved. O na bula. Ko na bula ko tukuna tiko nikua. Bula na veisereki tiko vei Jisu. Daru na vakatutusa. Matai ni Joni 1:9. Va eda na vakatusa, sa yalodina, yalododonu o koya me na bokoca. Vakasavasavataki keda mai na veika kece e sega ni donu. Bobo taucoko. Kua mada ni o leqataka tiko na ka o gadreva. Qori nona bisinisi na Kalou. Nomu leqa ga o iko mo sema rawa. Tukuna o koya, dou tu vei au, au vei kemudou, dou vua vakalevu sara. If you abide in me and my words abide in you, whatever you ask. Na vosa qo na abide, to act according to the law. Bobo taucoko, ke o tiko mai valagi, se na yasai Viti cava, yasai vuravura cava, Kalou na Kalou ni veiyasana kece ga. Rawa ni o vakamurimuri au vata mai kei keimami na veiwekani keimami tiko oqo. Ena masu ni vakatutusa mai na vu ni yalomu. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo, Turaga Jisu. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa gadreva dina na bula. Au sa gadreva dina na sereki. Au sa lako mai kina vei kemuni Turaga. Kau kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Na ivalavala ca kece sara Turaga. Koya au sa guilecava, kei koya au se nanuma tiko. Ni vosoti au noqu Kalou. Ena bogi tale ga nikua, au sa biuta e dua na vakatulewa. Meu sa tauri kemuni Jisu, mo ni sa na noqu Tui. Ni liu Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala, sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Ena yaca i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au. Era lako mai vei kemuni. Kemuni ni a kaya, ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Nikua o ni sa na valuta na nodra ivalu, sa nodra nomuni qaqa. Ni sa na colata na nodra icolacola, sa nodra nomuni vakacegu. Vinaka vakalevu na tuku ni yalo mai na nodra sa vakabulai mai na mate e vauci ira, nodra sa sereki mai na ivesu e vesuki ira. Na kena sa tadola na katuba e tasogo tu, sa ra na raica na ligamuni mana. Dau sega ni lekaleka me ia na veivakabulai. Sa sereki ira ka vakabulai ira na yakavi nikua. Mo ni rokovi duadua ga na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina dau loloma duadua ga. Lako mai liu ke o kila ni o tauvimate. Laveta na ligamu ke o tauvimate. Masulaki rawa mada na tauvimate. Oti sa au na qai masulaki kemuni. Au sa kaya tiko, sega ni dua na lesu tale lala. Ka kece o gadreva tiko mai, Kalou ena sota. Lako mai, laveta na ligamu ka tauvimate. Tukuna madua. Au sega ni maduataka noqu talanoataka niu paralasi. Au a tauvimate dina. Au sega ni madua, ke na sega ni madua ya, na Kalou qai vakabulai au. Koya na sega ni rawa ni da na cakitaka ni da sega ni tauvimate, baleta ni sa da tauvimate tiko. Ia, na toso ga mai ke, ni toso sara mai liu, kemudou na dau ni veiqaravi talatala ni lako mai, tabaki ira mai. But yeah, just come closer. Come this side. Yeah, yeah. So, hold hands, eh? Dou na veitauri liga. Tauvimate, lako mai, tauvimate. Ke tauvimate. Toso mai liu, kua ni madua. Kua ni madua. Taura mai na ligana. Ko tiko i keri, eh? Taura ligana, eh? Vinaka. Mai. Kemudou na dau ni veiqaravi, ni lako mai na italatala. Kusa. Lako sara mai liu. Aica, sega ni talatala ni All Nations. Ko italatala ni matalotu cava ga. Se o vakatawa. Qo na noda mission vata kece qo. Da na veivuke tiko me rawa ni da kila ni na tubu ga na nona matanitu na Kalou. Lako sara mai. Lako mai. Da veitabaki mai. Kemudou na tauvimate, ra na tabaki kemuni mai na italatala. Tarogi koya ko toka e matamu e liu, mate cava tauvi koya tiko. Dabe kere, dabe kere. Sega qo sa na biu na crutches, e? Na qo sa na biu. E? O na cola, e? E? Cola. E kuca, e? Okay, okay. You're dreaming about death. Your dreams. Every night. Okay. Tonight God will totally heal you. Take out the old dreams. Reveal some new ones into your life, eh? The dreams that break you. Eh? Just believe. Eh? Okay. Sa tarogi ira rawa kece mai. Keda kece na tu mai muri, dodo mai na ligada. Na noda masu ni vakatutusa ya, da sa mai tautauvata kece kina. Iko sa rawa ni masulaka dua na tauvimate ni ko sa na bula. Baleta na Kalou sa sereki iko, sa vakabulai iko, da sa tautauvata. Sega ni se yawa tiko, daru sa tautauvata sara tu ga. Rawa ni mai solia ga vei iko na mic ni ko veimasulaki, ra sa bula kece na tauvimate tu qo. Dodo mai na ligamu. Vakabauta na Kalou ni na veivakabulai. Tou masu, Turaga, era sega ni lako mai vei keitou, era lako mai vei kemuni. Na duidui ni mate, na mosi ni kete, na kenisa ni sucu, na kenisa ni kato ni gone, na mosi ni ulu, na galu, Turaga, na leqa ni vakasama, na mosi ni daku, na cegu oca, na mate ni batabata, Turaga, na lokiloki, na veimate kece qo. Sa kau mai vei kemuni na Kalou, ni tara na uludra kei na boto ni yavadra. Vakavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco. Yatevuso, na veidrodreki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na duru, na qurulasawa, na ilokiloki, na suitu, na dibi, Turaga. Sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, me ra bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ke dua na curse, Turaga, au sa tagutuva ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ke dua na cakacaka ni butobuto, biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, kemuni na Kalou, ni a muduka na idavidavi ni dra vua na turu-dra balavu. Ni na muduka laivi kece na mate e vauci ira tiko. Kemuni Turaga ni a solia e dua na yaloka ni matavou vei Patimeo. Ni na solia na vosa ena gusuna na galu. Ni na solia na rogo ena daligana na didivara. Ni na solia na kaukauwa kei na yavana na lokiloki. Ni na kauta tani na cancer ni sucu kei na kato ni gone. Spirit of cancer, leave him, leave her in the mighty name of Jesus. Turaga, I pray for this young gentleman going through some bad dreams in the night. I pray, Father, that your mighty hand touching his mind and release some new dreams, the prophetic dreams, the spiritual dreams into his mind, so he can be breakthrough in every night through your intervention, through your impartation, Heavenly Father. Vinaka vakalevu sara Turaga na bogi edaidai. Vinaka vakalevu, au sa vakila ni ra sa vakabulai. Au sa vakila ni ra sa sereki. Mo ni laveti kina na Kalou. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. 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 Tucake, tucake now, tucake. Look, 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 cava qo na wheelchair, na crutches. Io, tucake, tucake, tucake. Tucake ga vakadodonu, tucake, tucake. Ni raica oti mai, tolu ga na ikalawa. Tolu ga na ikalawa, sa oti vakadua na leqa ni yava. Tolu ga ena Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Matai, dua. Rua. Tolu. Ia. Kalou sa vakabulai kemuni. Ni lai qarava vakavinaka na Kalou. Keda taucoko, cavuta e tolu na ka me na cakava vei iko na Kalou na vula oqo. Cavuta vei koya e tolu na ka o sega ni o rawata. Tukuna o Jisu vei Patimeo, tukuna mai na cava meu cakava vei iko. Sega ni tukuna o koya, tukuna mai na cava o rawa ni o cakava vei iko. Sega. Iko tukuna vua na Kalou, na vale, na motoka, na lori, na qito, na siqeleti ni qito via dara, na vanua cava o lai yacova nomu qito, na vuli, na koroi cava o via taura, tukuna. Tukuna o Jisu, tukuna mai na cava meu cakava. Cavuta rawa ni bera niu masu. Baleta na oti qo na qai volai na yacamuni ena tiki ni pepa. Ko na ka o cavuta ya na qai volai na tiki ni pepa me ivakadinadina ni o a kerea dina na ka e dua na ka vua na Kalou. Bobo taucoko, cavuta sara vua na Kalou e tolu na ka o gadreva me na cakava vei iko. Turaga, au boletaki kemuni ena bogi edaidai. Baleta kaya nomuni vosa vei Paula, ke dua me vosa doudou, me vosa doudou ga ena yacamuni Jisu. Au sa tukuna tiko vei ira me ra cavuta e tolu na ka mo ni na cakava ga ena vula o Jiune oqo. Ka ra sega ni rawata, o ni rawata na Kalou. Kemuni a solia e dua na yaloka ni matavua vei Patimeo, ni a tukuna vei kemuni o Patimeo me rai. Na ka tolu na ka lelevu era cavuta nikua me na soli vei ira ena loma ni vula oqo, sega ni baleta me ra laurai ni sa rogoci nodra masu, me rawa ni ra kila ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na vanua era sa cava kina ni tekivu kina na Kalou, na veika e sega ni rawa, e rawa. Ni a kaya Turaga vei Sera, e dredre beka vua na Kalou e dua na ka? Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu ni ra vakalougatataki na cauravou na nodra qito, ra vakalougatataki na turaga na marama ena bisinisi, ena veivakatorocaketaki. Koya vinakata na lori, na vale, vinakata na vutuniyau mai na iteitei, ni na solia kece vei ira Turaga, ira na gonevuli, na koroi cava era gadreva, ira na dauqito, na vanua cecere cava era vinakata me ra lai yacova, era na yacova Turaga, ena sivita na ka era gadreva. Baleta ni o ni sa takoso na Kalou. You are the God who is more than enough. Father, I pray that your mighty power touching them right now and open the doors no one can shut it. The people who are listening from overseas, New Zealand, Australia, America, Europe, Father, I know you are the God who can, so that you, your name is El Shaddai, the God who is more than enough. Your name is Jehovah Rapha, our healer. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa raica na nomuni serau. Sega ni dua vei ira oqo e calati koya na ka levu ni na cakava. Era na tukuni yalo taucoko mo ni rokovi kina na Kalou. Vakalougatataka na dela ni vanua vakaturaga oqo. Nodra bula na nomuni tamata e ciqoma me keimami mai qaravi kemuni eke. Vakalougatataka nodra dela ni vanua. Nodra veivakatorocaketaki me dua na veiliutaki duatani duadua mai vei ira kece na sa liu. Ni o ni na laveti ira na Kalou. Ira kece na turaga era lako mai na veikorokoro tale eso me ra lai dewadewa ni bula. Ni o ni sa sereki ira, vakabulai ira ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Neimami masu tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. A ratou na tiki qori na dau ni veiqaravi, se o rawa ni o vola ga mai dua na tiki ni pepa. Na ka o gadreva, na tiki ni pepa, au na mai masulaka kece na bogi edaidai. O mai Vanua Levu, masu tu mai na bogi lai mataka, lai dua tale na siga taucoko, na levu ni tiki ni pepa. Mai Beqa, baleta era na sotavi kina. Dua na gone yalewa mai Niusiladi, o koya me biuta na nona tiki ni pepa ena siga Tusiti, me dua noqu cakacaka sau vinaka. Vukelulu ga, vakatulutaki na kena isau. Vukelulu ga, Tusiti ka solia na tiki ni pepa, Vukelulu sa vakatulutaki na kena isau. Kalou, e se bera vakadua ni bibi na daligana me rogoca noda masu. Se bera tale ga ni lekaleka na ligana me na veivakabulai. Lako na vakabauta, vola na tiki ni pepa ya. Ke so tale na ka o na gadreva, ra tiko qori na italatala ni veimatalotu. Qai vakadewataka vei ira na ka o gadreva. Na nodatou valenivolavola, ni o na lako yani na siti Suva, tu donu sara tu ga na loma ni siti. Ra kila kece na qase na Lilac Theatre, na dua na valenivolavola makawa keitou sa volia, sa na raica ni volai tu kina ANCF. Na valenivolavola e dola tu ga ena siga kei na bogi. Vinakata mo lai masulaki, vinakata mo lai fellowship vakalailai, veitalanoa, veiwasei, lako yani. Ra tiko tale ga na italatala qase e Nadroga. Ko tiko mai Kiasi, ko tiko qo i Olasara, dou na tiko mai Cuvu, mai Sigatoka, mai Semo, mai Korolevu, na veivanua ya. Tovolea mo veitaratara, taura nodra naba ni talevoni. Se o biuta nomu naba ni talevoni, ke o vinakata e dua na ka me daru veitalanoataka, meu na masulaka mai. Ya na noqu cakacaka sara ga, au sega ni vucesa na masulaki iko, baleta au kila ni da na masu na rogoca na Kalou mai lomalagi. Vakarau dua tale vei keda na sere, ena bogi ni siga daidai. Vakarautini tiko vei keda na noda lotu. Na gauna ratou sa lai raici Jisu kina na tamata vuku. Ratou a lako tiko mai, ratou mai raici Jisu, a ratou qai donumaki Eroti. Qai muri tiko mai o Eroti, a sa muri vata tiko mai na nona iseleiwau ni veivakamatei. Ratou sa solia nodratou ka ni rogorogo. Qai vosa na agilosi vei iratou, dou lesu ki na nomudou koro ena sala tani. Na sala o a muria tiko mai, ka vakatotogana tiko kina na nomu bula na vu ni ca, ni o lesu qo, muria dua na sala tani. Na sala cava ya, talatala? Na sala ya o Jisu Karisito. Koya na sala, dina kei na bula. He is the way to the truth and to the life. Sega tale ni dua na bula kamikamica me vaka na bula ga ena loma ni bai ni Kalou. Era vakadinadinataka na parofita, ira na apositolo, na tisaipeli, ira na tamata qaqa ni Kalou. Ni loma ni bai vinaka duadua, kaya o Tevita, Same 84:10. E vinaka e dua na siga nomuni loma ni bai, e ca e 1000 na siga na veitikina tani. Na ka o calata ena tolu na yabaki, mai dua ga na siga na loma ni bai ni Kalou. I vei na loma ni bai ni Kalou, talatala? Valenilotu? No. Vale ni qase levu? No. Na nona vosa. Ni o tiko na loma ni bai ni vosa ni Kalou, ya na nona loma ni bai na Kalou. Bula kina, cakava. Matalotu tiko kina, lotu tiko ga kina. Qori na isoqosoqo lotu vinaka. Ia meda sa bula ga ena vosa ni Kalou. Da cuva sobu ena masu. Keimami sa cava nikua, Turaga. Sega ni lai cava na neimami gadrevi kemuni. Keimami vakavinavinakataka na draki. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, nodra bula na turaga ni vanua vakaturaga oqo. Mera vakatara me caka i ke na veivakalotutaki, mera mai sotavi kina na wekadra, ira na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli. Era lako mai na veikorokoro kei na nodra dui colacola era dui colata mai. Sa mai biu kece na matamuni. Era sa kauta lesu na nomuni vakacegu. Na ivalu kece era dau valuta tu mai, sa mai biu na matamuni. Era sa kauta lesu na nomuni qaqa. Turaga, na vula o Jiune qo, na ikaono ni vula, na ikaono ni siga ni a bulia kina na tamata, ni a solia kina na vakatulewa. Me tekivu nikua lako yani, mera sa kila ni ra buli mai, mera control-taka na draki era lako curuma, ni o ni tiko Jisu. Vakalougatataka nodra matavuvale, nodra kawa, nodra ivurevure ni bula, kei na nodra veimataka. Vakalougatataka na yasana o Nadroga. Vakalougatataka na vanua Navosa. Ni vakalougatataka, Turaga, na veimatavuvale taucoko. Ni vakalougatataka na veimatalotu vaKarisito. Ni vakaveilomanitaki keimami me keimami valu vata, me talaraki ga na matanitu ni butobuto. O ira na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, era na sega ni calata na ka o ni na cakava ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, keimami yalataka vei kemuni na ka lelevu vivinaka o ni sa na dolava vei keimami na kena katuba. Keimami na vakacerecerea ga kina na yacamuni na Kalou, o ni na laveti kina. Vakalougatataka nodratou bula na italatala, ira na radini, ira na dauniveiqaravi ni veimatalotu kece vaKarisito. Ni vakalougatataka nodratou bula na worship team, na media team. Ni vakalougatataki keimami vata kece ena bogi edaidai. Maroroi na ilakolako lesu, na nodra veikorokoro, me kua ni dua na leqa se vakacalaka, kua ni dua na mavoa. Me keimami maroroi, lai moce vata kei keimami ena bogi edaidai. Me keimami tadrataka tu na tadra vakayalo, raivotu vakalomalagi. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Ni vakayadrati keimami bula kece ni mataka. Me keimami qaravi kemuni taumada ni bera ni qaravi na itavi ni sa kacivi keimami kina. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca e dua bau. Na yaca ni qaqa, na yaca ni bula kei na veisereki. Na yacamuni Jisu na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Keimami sa kerea saka na nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu. Neimami nikua, ni mataka kei na veigauna kece ga, kakua sara ga ni mudu. Amen. Laga tiko vei keda e dua na sere, na volai wavoki tiko yani na yaca. Ke so tale na ka o vinakata me na volai, biuta i kea. Vakalougatataki kemuni na Kalou, my brother. God will totally heal you. Eh? Tonight will be a different night altogether. Eh? God will impart some new dreams into your mind. Yeah. So you can wake up tomorrow with a free person through the mighty name of Jesus. Eh? You're going back tonight. Before you sleep, you just call out the name, "Jesus, heal me." Okay? God bless you. Vinaka. Laga tale tiko e dua na sere. Tasuka tiko na lotu.